Mangoljau sumang da gari chamli. Dizen ga mache Maluti ga mi famfam kada cha thaktuna wari sari. Ayuki matamni. Mache na iru maitha zaruba loirakpaga chanana dizen thunglabani. Mahak mache gida toina lai. Cha thakpa loisilakpada mache du chaksang da changki. Mapok chauba yengbada phazaraba nga ama puthoraklaga pi. Nabai na kaithil dagi leirakpani. Thonggera tawgera charo. Marang kaina leire awat apa leirakpada hekta hairau nache leirisidi. Ado iche na khara soidanaba silau Machin maupa thokminnarai. Maupa bu thindokluраga changlakpada Mangoljau na hairai. Karino ngasai leirakpa nga du ama puraga chakriduna. Loina pithokrone. Matang chadana pukchel chawbi hek saradana. Ngangkhre awoiba makhoi pabungna karisu khangba natiye. Iupada nga amatang pikhibagisu wa oina ngangbinu. Iru du lurabadi laigi dok thangmaida su katlamkho. Cha hana thakchili. Laklibadu atay kanasu nati. Ngaihak ngainabada karisu sawgadaba leite. Atay lairi handaki thabak lawgadawriba sida dizengi soihanbiba yaroi ko. Mabai lairi haibagi chawthuksaribani. Aingondasu yamna hairambani. Adugira ayuk sida mathau irai leitaba makhai laklamibado. Masida isenibaigi wafamga mari leinade. Parikyaduta ningthina iramu. Phajana tawramlagana khale. Tawramdragana magi maraibak. Haima aduni makhoi pabungna asok koibasi education director oirakpagi karibu kanafam leiribage. Aigi hek pokminaba iupa phau thabak masa amatang hapiba ngamlaroidaba. Maluti du chak thongli. Mangol da phamduna Mangoljau khabar pari. Tanjaduda machal nupi Suniti laklaga haire. Tamo athubagi lupa lising manga da piyo. Angang ming chanbagi paisa koksilakle. Handakti khara bera thangdauri. Mathang tha hogalakpada singge. Nanamada hayo. Aigi khuttadi lupa lising amadagi hena leite. Kari no tawgani haiduna ngarang de lupa lising kunthra laukibani. Suniti du chaksang changduna manamada paisa hangjarui. Mabu lakpa ubadata Maluti du khoidau thitli. Mapanda lairik tamduna laikiba machagi paisa thanabani haiduna pirakhide. Mabungbu ningjabi Sunitina wafamdu mabungda taklamdana chatkhi. Mangoljaugi machin manau punna marini. Mahakna anishubani. Mathakta mache Romabati amadi makhada machanupi Gayatri amadi Sunitini. Apokpa apokpina laikhidrabada machal Gayatri amadi Sunitibu mama mapa sakna luhongbiki. Malutina yum aduda mau oina lakhibadagi pumon ole. Mangoljaugi mache machalbu harau kauge haiba nongmata khande. Nong fadok lakpada hainingdaba matauda utli. Mapuroibana chak kauduna pizaba natana Malutina hairubagi wa leite. Pumnamaksi iho hona uba mache machal sing adusu mapam lamdamda toina khongul taradre. Malutigi matauda pendrabasu Mangoljaugi khalubada karimata tauba ngamde. Nongma ama Maluti machanupa Pritamgi kuthi puthoklaga Panji da pi. Kuthi adubu ngaihak yenglaba tungda Panji na hairai. Ibema nangi nachanupa si handakti dasa yamna phatte khara pangloi tawri. Mana tawruba khuding ayet apantana thali. Masasu nungairoine. Tang chikpa toina tawgani. Mahaigi lamdadi chawkhatlu haiba lei. Adubu mina yamna yengsilli. Handaki Purnima sida lai kurum thoknaba tawsi. Jantra ama khudop ama siansi. Nungsa thoina thirunu. Pumnamaksi Ishwarda thamoi sengna khurumjaraga kokani. Maluti Panjigi wadu tabada nungsa thi. Mangoljau pung 12 nangnaba office da lai. Mafam adu yaurabadadi kanamata thabak karaklamde. Magi ka yaunanaba changlai. Pung muki matungda mahaki thongjilda office adugi translator Santarani do leplay. Sir, amukta changjarake. Changlo. Pung 12 taraba phawbada ngasisu office da jiba amata ude. Nakhoi pung kayada mafam sida yorakani haibasi aina amuk takna khidro.
Sar, yumda angangi school chatpagi, ipuroibagi office kabagi nangnanaba, chak ising, kolik wairam loiselamlaga lakpada, hekta thengdoki, nganna lake khali, hekta ngamde. Ngamoidaba lairagana, thabaksi tokthoklaga nayumda phamduna layo. Thabak asi tokpada kanamatana nangbo thingde. Santarani du mamai ngangsilli. Office halaklaga Mangol Jaudu magi ingkholda hauriba mana masing sing adu ising chairi. Madu loiraga pothage haiduna imungda changlai. Malutina cha kap amalan sili. Ngasi lairak machingi panji duda chatlaga Pritamgi kuthi yengluye. Dasayam na phate. Handak Purnima sida lai khurumba tare. Maduda changba potlam singdu makhoi pabungna laibidaba yade. Lairaga loire. Ningol chakaubasu kuiram laroi. Hangchit nongmaijing oiringai sida iche khoi Gayatri Suniti khoida baton chatluba tare. Nakhoi gi pabung ton laikidaba chahi pha khidribanina nangsu chakauba chatlaroi ne. Phana dum phare. Handakti aingonda khara komlani. Ithantana loina selangbadusu awaba amani. Yumdaga laibiroi nachena chalnena sakta singdu yengjaningde. Yamna nungsinajaba masela dum chakaubiu. Aidi nachagi nakta chakhidauriye. Adumna tauba haunade Maluti. Chahigi amuktang thokpasida mina phajana ngangnaroi. Aigi iche ichalna nangonda kari kaikre. Adugi sumathakta kumai haraugi matam oibana flight ta chatpadu mamal yamna tangani. Ai ticket ka kakpi bangam loiko. Nasa nupada nahana ticket ka handuna tha lakre. Dasanaga phatabane chayolama ichagi nakta laibiruge. Chakauba loiraga irenjana halake. Lai khurumba loiraga mapuroibana ngang basakpa tadana Maluti du machanupagi manakta chatkre. Chakaubadu Mangoljau mathanta loina sinbada tare. Ngantana achangba potla makai leisannaba hotnaje. Chakauba numitu mahakna chak thongatpa haurakpada mache Romabati lai. Maupagi mateng pangsinduna thong thakpa yauksinbi. Asumna tauringaida Gayatri amadi Suniti su mathang yaurakre. Mangoljauda machena Maluti gi maramda hangi. Pritam masa ngamdabagi yengsinbiba chatki haina khumzilli. Manung mapan phauna uganba Romabati na hairai. Mangoljau, nang aingonda oidabadi nganganu. Nangi nupigi magun aina chapchana khangi. Nangi yenglaga aikhoina wa amatta haidana laklibane. Aikhoibu chakaubasida yauningdaduna chakhriba natro. Loina khangi. Ui. Malutina asumna chakribase amaromda yamna phare. Tanja charingai sida awoiba wa ama khana hausi. Machin maupana thongba thakpa tauringaida Gayatri ga Suniti gana imungi chairamba mathi makum khundoi. Chak loiba ngaiba oina mabungi leiramba motlaba phirol sing puthoktuna sudoi. Thabak pumnamak loisillaga makhoi mari harauna chak chaminai. Ningol sing adugi dakshina chap manana tawi. Mangoljau gi damakta thawai thabada pamudaba wa khanganbi mache machal singni. Office chatpada natana yumgi nungti gi thabak inkhang pumnamak mathanda puramlani khalubada wajai. Chakauba nonganba ayuktagi hauduna Romabatina maupagi chak insang thilai. Numidangi chakna Gayatri na thilai. Sudokadaba phirol leirabasu hekta puduna chatki. Ningol chakauba loikiba chayol muki matung Maluti du mayum hananaba pot yomi. Mapuroibada ahenba sel tharau haibada maram chade haiduna yarakhide. Madugi damakta Maluti du yamna saurami. Mangonda phone su pakna taubirakhide. Manipur yaukhraga mayumda hana changlaroi haina leplami. Maupwadi zenda phone tauduna mahakpu airport ki thungfamda ngairamnanaba khanghanki. Mapamda mahaki hipam chapam ningthina semlamnabasu haiki. Awat apa yengsilingaida Pritamdu mamagi nakta changlaktuna haire. Ima, aikhoigi parikya phol lauthokle. Subject anida pass tawdre. Mathang chahida amu hanna thaba tare. Chatlamdaida kari wano aingonda tahalisibo. Wa yamna ngangnaroisi. Pass tawdri phawba yum thorokpa yaroi.
Maluti Manipuri yaure. Dizen airport ta ngaiduna leirami. Mangol jaw su ngairami. Maluti du Mapuroibabu usinadana chatli. Mangol jaw laktuna mabu khambada yakide. Mapamda chatlani haiduna warauba matau utli. Maduda Mangol jaw du Maluti bu themjinduna khambagi mong ude. Kari mata na chungdana gari thawdoklaga chatki. Maluti mapamda lakle mapana mahakpu wakhal yaumande haiduna chai ngangi. Maluti mapamda wai sangna leithoi kanagumba amana mangonda nupa mayumda hannanaba pautak pirubada thawoina tade. Mangol jawsu mahakpu lawba lakhide. Chaningbada cha setningbada setuna leirai. Dizengi loinabi Sandhyana thong thaklibaduda yauksinbiba ude maroi maka ama faw mallade. Chak chaba loiraga makut hamdoklaga hekta chatki. Matausida Sandhya su Malutida warauba sauningba poklai. Maluti yumthangnabagida chatluraga hanjilai. Lafoi lafang ama heklurabani haiduna purai. Dizendu Mangolda mathwai nungai tana phamduna leirami. Machena changshinduna maram hangloi. Mahaki thabaktu khalaktre haiba khangki. Sandhya du phamlambadagi sauna imungda changkhraga ngangba horai. Yaroye matongda charaga maru hundokpi phamja chabi asinabu kayam jo chaba thabak tokthorakani. Mawadu education director ni haibadaine. Chapikhro thakpa ngamjadre. Dizendu imungda chensinkhraga magi nupidu yaiki. Maluti thamoi sokre. Imung changkhraga mahaki suitcase tu puthorai mayum chatnanaba thorakhi. Maluti Mangol jawgi thongal da thongkhre. Thong lolamde. Suitcase tu puraga hangoirap tauna changlai. Shumangda Mangol jaw amadi mahaki mache machal sing loina leirami. Ingkhol konba lai adu maibi ama kauduna khurumnanaba thaurang taurami. Makhoi loinamak laida haikat leikat tamnanaba mathau amamam taunari. Maluti changlakpadu makhoi uki anirak suna yengthoklude. Suniti du thabak taurambadagi haugatuna imungda changki. Manungdagi khara naha oirap taubi nupi amaga thokminarakhi. Nupi duna Maluti da hairai. Iche aisu yumsigi mi ama oirabani. Nusi chanana leibinasi. Iche ichanupa ama lei haibadu aigisu ichamakni khanjaribani. Mayamdu nupiduna ngangba taba loibaga magi mathaududa mamai onsilli. Romabati du karemnaba minok ama nokhi. Maluti saubana loire. Suitcase dagi Mapuroibagini haiduna leirakpa furit ama lauthorakhi. Leimaida thadai khongpak na noithatli. Maluti gi thawongduda kanasu thawas hade lai khurumnabagi kauruba maibidumadi pumthak thakatki. Mafamduda leiramiba nupi aduna karisu mong hadana suitcase tu paikhatlaga imungda pusinbiki. Maluti du handokpasu yadraba changsinbasu ngamdraba khongfam amada lepki. Mapuroibadasu wa amata kangthokpa ngamkhide. Hongba naikidraba mahaki pukchel duda wahang kayamuk mathanta hangzaduna lephawi.